Ko koya sa jump from the garage. Makele makete ba, bide ba, qori ladei, takete ladei na. Tukuni sa sivia na yaqona vakavalagi. Sa lutu. Lutu yani ra. O, tu na ka. Ladei cake qori na magnet. Sega ni dua e ladei cake, me. Sa sega, sa ladei sobu ko koya re. Ba, bre, ba. Sa sivia na mateni. Ha? Ko koya sa raica beka na gaunisala era, koya nanuma swimming pool qo. Qai sa lade sobu. Ba, bre, ba. Ia, vakaraitaka na minisita ni marama Mereseini Vuniwaqa ni na yaco e dua na vakaloloma levu, keda vakatakilai ira na wekada ena nodra rawa ka vakailavo. Kena qito, tukuna o Gareth Baber ni namaki na kaukauwa ni qito ena Hong Kong, me vaka ni veiqatitaki tale tiko ga na itutu ki na Olympics. Jordie Barrett ena veivuke mai vei Ngani Laumape ena midfield ki na Hurricanes ena sota kei na Highlanders ni mataka. Yadra vinaka, Babu. Yadra, yadra vinaka, Mike. Cava, cava tiko? Set tiko, set tiko. Totoka. Na bula nikua, just like the weather outside. See, fine, fine day. Lovely, lovely, lovely. I tell you, tell me about it. Oi, I tell you. Mataqali, Michael, au maca mai qo. Next week, na? Au sa tu mai na yasayasa vakara. Au nanuma de sa tukuna o koya au se qai maca mai qo. Maca mai qo, me baci daru vabacula ki koi ke me maca mai qo. Maca mai qo. O. Vosa vinaka, kau nanuma ko iko sa vosa. Are, ko iko kila, ko iko sa nomudou mic e leqa tiko. Sega ni vakarorogo vavinaka nomudou mic. Okay. Raica kina, baci lo saba, vakarorogo vavinaka. Maca mai qo iko na lako sobu ina West. Ko iko bati na kena sa lutu. Sega. Ko iko maca mai qo sa lako ina West. Lako mada na yasayasa vakara. Ko sa gade mada na gauna qo, au sa na tiko Cuvu. O, qito. Cuvu, Cuvu na noka. Cuvu na noka, ko kila na Judy? Io, o. Just call me Judy. Che. Oti ga qo ko iko talanoataka na talanoa, Judy. Qo dua na turaga mai Cuvu, o Tuta Qaraniqio. Oi. The whole of the shark. Oi. Oi. Okay, cava sa kitaka Cuvu qo? Se lai cakacaka mada i kea, lai raica mada na tamata qo. Qai one week mai keli ko na sika, ko iko qiri mai kerekere, tia. O, ko iko sa tiko Cuvu. Ko iko kila na Cuvu i kea na Pineapple Farm sa tiko. Io, io, ko iko sa check ka. Ko iko sa tiko Cuvu, keitou sa lako Kayasi, Navosa. Ko iko lako Kayasi? Next week. Ko iko sa tiko Cuvu, keitou sa tiko Kayasi, e? A cava, vica na siga ko tiko Kayasi, mai keli? Ko sa tiko Kayasi veve 2 days. Bap, re, bap. Ia. Sega, e kedaru sota qori. Io, tou qai lai sota dua na grog shop. Au na tukuna noqu driver me daru, me gade mada i cake. Ko iko na sega ni lako mai on air. Sa qai o na Tuesday sa tiko Kayasi. Sa qara mada so na small palusami ke qai toro mai vei. E, karuna mai keli. Vanua sara ga qori dou lako mai na small palusami na. Ia, big palusami sometime. Kayasi, Noikoro, Navosa, Navosa ke. Ratou dau kauta sara mai buta na lovo. Ratou dau kauta sara mai na lovo ka na palusami. O ratou dau buta na lovo, o ratou dau kauta sara ga mai vei na palusami, ko ratou dau volitaka tiko vei iko. Ratou dau lako mai, oti ga, re, vo rau ga, na palusami levu, oti ga ratou dau cakava na small serves. Vacava ya? Na serve lailai, dua na serve lako i kea, dua na serve lako i kea. Qai malumu, e? Au sega ni kila, cava tarogi. Oi, nanuma au sa soli tiko vei iko, ne? Dou mai volitaki sara tiko ga vua na palusami. Acha, koya bat ne. Mai keli, dua na siga vinaka na siga edai. Ko sa re tiko dua na gone qo, ko sa lade mai na. Oi. Na Gere Club. Vakadomobula, ni. Ko sa vei, ko sa gunu tu ga vaqo, sa ni railing, sa kila. Sa leqa. Sega, sega, sa tiko na hospital. Hospital. Sa gunu, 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 sa trip cala beka, sa raica na gaunisala, sa via jump, nanuma dua tale na ka, qai sa lade. Kau nanuma ko sa kaci tiko mai na wife ira me sa lade ni hug, e? Ko sa hug ni vaqo, sa hug vata na floor ira, e? Kua ni dau vaqori, ko sa laga tu na gauna dau vaqori, ha? But anyway. Yeah. Actually. But actually, but anyway, Maikeli, cava qo sa gole cava na ka sa via tukuna. Hey! Sa gole cava ko na ka me tukuna. Dua na ka sa gole cava na ka e tukuna. Oti qo solia mada vei keirau e 10 na dola. E cava qori, tiko veli, keda mada qo maroroi lavo tiko baleta na lako e sa vakara, baleta na draki ko sa tukuna tiko. That's what I'm trying to say. Oh, na draki qo levu na ika na baci tu i matasawa. Keirau, qo Babu, qo na kerekere sara mo donu. Keirau sa kerekere tiko yani vei kemuni. Keirau sa kere mada e 10 na dola. Baleta re? Keirau sa bia gunu ti, oti qo keirau sa bia gunu ti mada na Tawakivau Restaurant. Are, i ke tukuni leqa, tukuna na ga ina e tanu, rogoca vaka na Susana. Ia. Tawakivau Restaurant. Vola tiko. Vola tiko, anything these two want, just give it. Anything these two want, just give it. Au na lako mai, I'm next to the public convenience, you can smell me from far. Right, buddy? Susana, solia tiko. Solia na ka rau sa vinaka. Solia na ka vinaka, na ka savasava, na ka, cava qo na, cava qo na ka rau via kania tiko. Ia, dina, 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 dina. Me rau kua ni ruso, right? E keirau lako ni ka sa sega ni laurai nomu vola ni dinau. Sa sega vola tiko ka na yacamu tiko ko iko sa lewe tiko ni dinau. Ko keitou mataka keirau sa kerea vei iko Babu. Kerekere keitou sa yadua mada vei iko na isaba. A cava qori? Kuitalaki tale qori. But anyway, sa vinaka vakalevu mai. Right. Se bera ko e lako, qo dua na, qo na soqosoqo vamarama. Ratou lako lai picnic. Io. Kila au sa via tukuna tiko na gauna qo, era draiva tiko, qarauna tiko. Io. Na nomudou draiva qo, dua na turaga rogoca tiko nomudou news. E coqa mai Kulukulu. Right, right, right. Io. Mai sa toka, io. I sa lomani sara ga na matavuvale. Ni taubale tu qai kila, kena sara ga. Sa vata koya vata ni qo dua na soqosoqo vamarama. Io. Kila, o ratou lai. Qai girls, e? O ratou lako lai picnic, na soqosoqo vamarama. O ratou lai picnic. Io. O ratou lako tiko na basi, qai coqa na basi. Aisa. Coqa na basi, o ratou leqa kece. Oi. Leqa sara ga. Aisa. Soro na tagi na watini. Koya sara ga. Tagi, tagi va, kena leqa na watini. Tagi. Iko na tagi va cava? Kena leqa watini. E, vaya. Tagi, tagi. Ke iko na badi laga tana sere, au tagilo. Tagi, qara lolo. Io, io. Sa tiko na sere qori na tagilo sere. Tagilo sa tiko. Kena na ka sa tiko, Babu. Oti ga qai tagi tiko ratou na ta watidra. Husband na. Ratou sa tagi, tagi, tagi. Dua na macawa. Tagi tu. Ni mosi, e? Ratou mate keda. Ni ratou lai picnic, e? Rua na macawa. Tagi tu. Oti ga mani sa oti. Sa mani lesu tale lotu. Dua na turaga e tagi tu ga. Macawa tolu. Tagi o koya. Wele. Macawa vakakala qai koya mai talatala. I kemuni. Qo mada. Qo sa oti va na yabana macawa, 4 weeks. Io. 4 weeks sa oti na coqa. Iko sa tagi. Ia cava iko mistaka, ratou qo 2 weeks, ratou mistaki watidra. Ni ratou sa leqa, ni ratou coqa, cava iko mistaka. Iko se mistaki watiqu, ma sega i vaqo. Au sega ni mistaki watiqu, ma na watiqu. Au leqa, au tagi, tagi, tiko, tiko. Au kila na reason me au Au tagicaka tiko na vu ni noqu tagi. Na vu ni noqu tagi. Io. Ni watiqu koya e mistaka na basi. Era malaka na tagi koya. Ni watina koya e mistaka na basi koya sa se tu. E sigi lako i ka. E sigi lako. Cava qori vinakata ni koya me leqa. Ma, bre, ma. Acha, Michael, koya vata. Namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? E sa tu i ke. Ei, Ratu, o sa sova na bisi sega? Oh, man. Au guilecava. Mo guilecava tu vakacava? Ko na ka bibi, man. Se, warai ni karo. Soma ga na bili ni Sky na nomu digital recharge.